Jotono lamsogo the secret life dere channel tini o video ni bising te norong tam kong na share khaya nai tong hunba tabuk ni jora rok ebeke tang ni situation rok blaikno hamya nugjagi phaiga terek tam situation hamya hanle Agartala rogo kabang ma borong ma thangi porilayo tangi hinge drugs sawi phalainani kono kokphani singjali gaja haino se lama himdete bo chalaikha beraite bo chalaikha asuge bo chalaikha han chalai tongmani mang nugjagi tongha video omna nugi chung video snamoi marikha chung o video ni bisingte sana naimani hinge tabu kabang ma borok no bsabutino porina hanai aguliwo thanani rohanan bagai kabang ma no wanchujak tongo tabu che rohana hanai porna rokni ebekhe porina rokni wanchuk tonga rongo a haime jagao bsabutino haino sajongno riwi rohakan ge nini bsabuti bo omo hainongani chance tongo tangen ge sing kabang ma lai thangnai ronogo bsabutino palon khaya abekhe torka hanai yakari wei paithago tomung sayo klegai tomung hamyo klegai langma soi thangma rok sing kabang ma nugo haideba obno tino tabong ni jora rok belakena hamya norok bo saimano joto ni buma bukhano saimano abno tino bureito chalato jotono agoliwo ebekha Agartala wo rungsrungnani bagai bara nokrogo haino dolok bai baya brok bai haino taro holladi nangkhe nung asuk sebono gai diwini porirani muchungi tokange nung bono thangai moreke poriman hange belakena chanai nini future ebekhe bini future bo kaham belakena nongnai tangen ginorogo video mangpli rono naine di obno nugai norok bahai ma tong ebekhe boba hewan chung pai tabungni o jora rok asik kirimai singja sini o India o ebakhe Tripura o bisi omo hai nukjago jeta drugs addict ebakhe drugs salaimani drugs phalaimani tamo wanjoi tamo Debbarma kabang ma jati dokhano obo hai India te Tripura o omo hai video obakhe omo hai rok belakeno sini o Tripura no bisi nukjakana ebakhe addict laimani ebakhe chalaimani phalaimani drugs obona te Tripura no bisi nukjakana nei singke wanchugo tangin ke buni country rogo buni city rogo omo hai sik nugya tangi norok nugui mana social media rogo sik buni area wo ebake buni deso raja rogo omo haya sunu na norgo nugui tongna henge chung o video sanamoi remani norong bagai bahaying jak ebake norok le tam wanchuk norok o video man bili rok ngaine di kisa naidi haino riska chalong tangeng ke haino khoni chai biri nungma haise ma tongjak bai su drugs sana rok yago tui haino khoni moli ma hikeno phiab obno tui tabuk police rok belakeno kapthar laijak belakeno romnani bage chai tolok je jaga nugo je jaga no romi tumani bosang video rogo nugina mankha obna tino sini khoroksa Simon Debbarma brother obna tino khorang ti saka sini police rok tabuk bo obna tei kono action nai ko nei trek na jagani tongo obna tei eksari to boron nai manaba ediba bini kokbo soino emene haino riska sowai cha khange oba ge ta tonglaina nangba cha khe kaham ge chari tomung kaham no tongdi tamne le oba hai lai khaba norok ko bidro nai le belakana wana ma singsa kirima singsa drugs salai mane saimala le Theo hene sistema tongo abono le bai ke chala khano angle wana o haisi nadi wan suna ke black and chicken mai sa no khok sigri ge za haine base dollar ro se no khake tong lai jau obose nadi borong ni no obeke borok thumani kana wo brike ton ton ke drugs genera bo kiza wan choge ba be we Agartala ro ya prisala ke black and chanai hambai